أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وقال رضي الله عنه. Babu mukhalaqatin, utawi iki iku bab nerangaken barang kang den dadekaken, wa ghairi mukhalaqatin, lan barang kang ora den dadekaken. An Anasin, saking Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an, anin Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saking Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal qala, dawuh sapa Kanjeng Nabi. Innallaha, satemene Gusti Allah azza wa jalla kang maha luhur sapa Gusti Allah, iku wakkala, masrahaken, mewakilkan sapa Gusti Allah birrahimi, kelawan rahim utawa telanaan. Rahime wong wedok. Wakkala iku masrahaken sapa Gusti Allah birrahimi ing telanaan, birrahimi ing telanaan, masrahno malakan ing malaikat. Yaqulu, hale dawuh sapa malaikat, "Ya Rabbi, dhu Gusti, nutfatan." Ai hadhihi maknane. Nutfatan, napa niku, ya Rabbi, dhu Gusti, nutfatan, napa niku utawi niki rupa mani? Ya Rabbi, dhu Gusti, alaqatan niku rupa alaqah, getih kempel. Nutfatan rupa mani, alaqatan rupa getih kempel. Ya Rabbi, dhu Gusti, mudghatan rupa daging kempel, niku alaqatan getih kempel, mudghatan daging kempel. Fa idza arada, mongko ari kalane ngersakaken sapa Allahu Gusti Allah, ayyaqdiya, yen to nyempurnaaken sapa Gusti Allah, khalqahu, ing kedadiane sinten niku manungsa, insan. Fa idza arada, mongko ari kalane ngersakaken sapa Allah Gusti Allah, ayyaqdiya, yen to nyempurnaaken sapa Gusti Allah, khalqahu, ing kedadiane manungsa, penciptaan manusia. Qala, mongko dawuh sapa Gusti Allah. Qala, mongko dawuh sapa malaikat, malakan. Adzakarun, napa to niku lanang, am untsa, utawa wadon? Adzakarun, napa to niku jaler, am untsa, utawi estri? Jhâreng malaikat mator ka Gusti Allah, ghi jhâ' bâ' alos. Adzakarun, napa to niku jaler, am untsa, utawi estri? Syaqiyun napa to niku cilaka, am sa'idun napa to niku tiyang bejo. Syaqiyun napa to niku tiyang cilaka, am sa'idun utawi tiyang ingkang bejo. Fama mongko niku sak pinten, sapira? Fama mongko niku sak pinten arrizqu utawi rezeki. Wal ajalu lan mongso pati. Ajal titi mongsone tiyang niku. Fayuktabu mongko den catet. Fayuktabu mongko den catet. Napa niku wau, fayuktabu mongko den catet sapa insan. Den catet fi batni ummihi, ana ing dalem wetenge ibuke insan. Fayuktabu mongko den catet sapa insan, sapa manungsa fi batni ummihi, ana ing dalem, napa niku wetenge ibuke insan, yakni tuktabu ala jabhatihi, den tulis nang nggene raine sing cabang bayi niku selama ana di jero wetenge ibu. Innallaha ta'ala, satemene Gusti Allah Ta'ala, innallaha, satemene Gusti Allah Azza wa Jalla kang maha luhur sapa Gusti Allah iku wakkala masrahaken sapa Gusti Allah birrahimi kelawan telanaan rahim. Masrahno malakan ing malaikat yaqulu kang dawuh sapa malaikat, "Ya Rabbi, dhu Gusti, nutfatan napa to rupa, napa niku mani?" Nutfah nika maun qalil, yakni mani. Ya Rabbi, dhu Gusti, alaqatan napa to rupa getih kempel, qit'ah minad dam jamidatan, sepenggal atau sedikit cuwilan daripada darah jamidatan yang atos. Pertama. Yang kedua, ketiga, ya Rabbi, dhu Gusti, mudghatan napa to rupa mudghah, daging kempel, qit'atun minal lahmi, sak gegem sangka napa niku daging, daging kempel, mudghah. Fa idza arada mongko ari kalane ngersakaken sapa Allahu Gusti Allah, ayyaqdiya yen to nyempurnaaken sapa Gusti Allah, nyempurnakno khalqahu ing kedadiane insan, penciptaane, ai ma fir rahim, tegese napa sing ana di jero rahime ibu niku nek wis disempurnakno dening Gusti Allah. Mulai rupa mani, getih kempel, daging kempel, nek wis kate disempurnakno penciptaane menungso niki, malaikat tanglet nang kene Gusti Allah. Adzakarun napa to niku jaler jabang bayi niki Gusti? Am untha napa to estri? Syaqiyun napa niki tiyang cilaka? Am sa'idun napa tiyang niki ingkang bejo? Fama mongko niku sak pinten arzku utawi rezekine, wal ajalu lan titi mongsone, mongso patine, fayuktabu mongko den catet sapa si insan fi batni ummihi ing dalem wetenge ibuke insan, fi batni ummihi ana ing dalem wetenge ibuke insan. Hadis ini menjelaskan, diriwayatkan oleh Sayyidina Anas ibn Malik, tentang proses penciptaan daripada manusia, sehingga manusia sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kehidupan di atas dunia, walaupun, sehingga di kehidupan di akhirat pun telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Odi' ning dunya lè' tentowagi, akhirat jhughân ampon ètentowagi. Taib. Allah Subhanahu wa Ta'ala mempunyai beberapa malaikat yang diwakili oleh Allah untuk mengurus manusia. Jadi Allah Ta'ala nèka andi' pan-bârâmpan malaikat untuk ngurus ghânjhârânna orèng sè odi', pahala daripada orang yang hidup disampaikan kepada orang yang meninggal. Allah Ta'ala mempunyai malaikat yang diwakili dan ditugaskan khusus membawa pahala-pahala daripada orang yang masih hidup. Aroba Yasin, tahlil, sedekah. Lah terus apa perlona Gusti Allah ghâbây wakil? Apa Allah Ta'ala tak mampu? La, justru Allah Subhanahu wa Ta'ala mewakilkan kepada malaikat ini menunjukkan kekuasaan Allah. Contoh, Pak Camat memberikan surat perintah kepada Bapak Kepala Desa untuk menyampaikan hal ini kepada masyarakat. Tanggal sekian akan ada ini. Apakah Pak Camat tidak mampu? Mampu. Kenapa masih memerintahkan kepala desa? Menunjukkan Pak Camat mempunyai kekuasaan. Terus demikian, bupati menyuruh camat-camat seluruh kecamatan di Pasuruan. Apakah Bapak Bupati tidak mampu? Jelas mampu. Kenapa masih menyuruh? Menunjukkan bupati mempunyai apa? Kekuasaan. Terus demikian, sè soghi nyoro, kènè nyaman marèn juragan nyoro. Andi' wakil, èbâkkèlaghi. Nah, menunjukkan apa? Sè mèkkèlè nèka lebih kuasa tenimbang orèng sè èwakili. Bânnè berarti Allah Ta'ala ta' mampu. Ma' ghi' ngabâi malaèkat sè èbâkkèlè. Tugassa malaèkat sè èwakilaghi. Nèka justru menunjukkan atas kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala mewakilkan kepada malaikat yang ditugas untuk mengurusi rahim daripada para ibu-ibu sè hamil nèka. Molaè dâri kapan? Molaè dâri berupa nutfah. Aroba mani. Aroba aèng mani. Berarti manossa nèka bânnè dâri air mancur. Bânnè dâri air terjun, dâri aèng mani. Harus èsadarè bahwa manusia diciptakan dari air yang sangat, sangat tidak berharga. Makanya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengingatkan manusia, "Falyanzuril insanu mimma khuliq. Khuliqa mim ma'in dafiq. Yakhruju min baini sulbi wat tara'ib. Innahu 'ala raj'ihi laqadir. Yauma tublas sarair. Fama lahu min quwwatin wala nasir." "Falyanzuril insanu mimma khuliq," hendaklah manusia melihat dari apa dia tadi itu diciptakan, "mim ma'in dafiq," yaitu dari air yang, maaf, keluar dhet-nyandhet. "Yakhruju min baini sulbi wat tara'ib." Air yang sangat tidak berharga, sehingga manusia ketika sadar akan asal penciptaannya, maka dia tidak akan sombong. Maka Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah mengatakan apa? Barang siapa yang mengetahui manusia ini proses penciptaannya, min aina, wa fi aina, ila aina. Tiga hal. Min aina, fi aina, ila aina. Min aina, dia diciptakan dari apa? Wa fi aina, dia hidup di mana? Wa ila aina, kemudian dia mau ke mana? Min aina, dari mana dia? Dari alam perut yang keluarnya lewat jalan darah, lewat jalan air kencing. Ta' berharga. Dhâddhi lèbâddhâ manossa nèka dâri apa? Dâri lan-jhâlânna kemmè, dâri lan-jhâlânna dârâ. Min aina, wa fi aina, bâdâ è dimma manossa nèka? Kita hidup di bumi, di atas dunia. Sè jelas ponan, sè nyipta'aghi dhunnya bân saèssèna Ghustè Allah. Lah terros apa sè èsombongngaghi? Awwaluhu nutfah, wa akhiruhu jifah. Awal manusia ini berupa nutfah, air mani, wa akhiruhu jifah, dan akhirnya akan menjadi bangkai. Nah, dhâddhi bhâthang. Nemmo bhâthang embi' ta' kèra buru sampèyan. Nemmo bhâthang ajâm ta' kèra buru. Nemmo bhâthang orèng terro tawangè. Buru ka polisi alapor, ya. Kemudian, ya Rabb, alaqatan, berupa darah, segumpal darah. Marè dâri mani? Marè dâri mani, kaulâ bi' sampèyan nèka zaman 40 arè. Dalam sèttong hadis nèka lebih panjang. Dalam Arba'in Nawawi terangaghi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, riwayat dari Imam Bukhari juga bân Imam Muslim, "Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yauman." Sesungguhnya seseorang daripada kalian dikumpulkan penciptaannya dalam perut ibunya selama 40 hari. 40 arè aropa mani. Tsumma yakunu 'alaqatan. Kemudian 40 hari kemudian berupa darah, segumpal darah. Tsumma mitsla dzalik, tsumma yakunu mudghatan, tsumma mitsla dzalik. Kemudian berupa daging atau segumpal daging zaman 40 hari. 40 arè arobâ napa? Mani, 40 arè arobâ dârâ kempel, 40 arè arobâ dâging kempel. Nah, 40 bi' 40 berapa? 80. 80 tambah 40 berarti 120. Mon èghâbây bulân, berapa bulân nèka? Berarti 4 bulân. Mesthèna orèng nèka nyalamettèn bayi nèka 4 bulân. Dhâddhi tingkepan 7 bulân, ta' sala, ta' sala. Kèng Allah Subhanahu wa Ta'ala nyabâ' erroh, nyabâ' orèng nèka ècipta napa, ècap napa, ditentukan laki atau perempuan, ditentukan dia menjadi orang yang selamat ataupun celaka, ditentukan rizkinya, ditentukan matinya, nèng tengnga zaman omor 4 bulân. Ah, 4 bulân nèka èsalamettè. 7 bulânan pon torè pon salamettè kèya. Kèng jhâ' loppa, Allah Ta'ala menyempurnakan penciptaan manusia 40 hari mani, 40 hari darah, segumpal darah, 40 hari segumpal daging. Berarti 120 arè, mon èghâbây bulân, 4 bulân. Salamettè nèka. 7 bulânan salamettè polè. Wah, alako salameddhân malolo, ghi mon èsoro mèlè, mèlè sè nèka. Para masyayikh, para ghuru-ghuru dhân kaulâ, manabi nyalamettè ghi 4 bulânan nèka. Sè èsalamettè 4 bulânan, 4 bulânan nèka èsalamettè karna anèka èpabhâreng kalabân ketentuan sè ètantowaghi dening Ghustè Allah kaangghuy cabang bayi nèka. Nah, untuk 7 bulanan menjelang kelahiran ta' masalah, terserah ponan. Ya. Jhâ' omong bab rèya sampèyan ka kaulâ. Pengalaman ko' rè, polana ko' lali-bâlân andi' bayi polana. Tayyib. Lakè' otabâ binè' ètantowaghi nèng zaman nèka. Zaman omor berapa? 120 arè atau 4 bulân. Syaqiyyun am sa'idun. Calaka otabâ ta' calaka, bhejjhâ otabâ calaka, ètantowaghi nèng zaman nèka. Zaman 4 bulân nèka. Rejekkèna ta' kèra taporop. Oh, arèya dhâddhiyâ jhurâghân, dhâddhiyâ koli, arèya soghi, rèng malarat. Bâdâ kabbhi rè zaman 4 bulân nèka, ètantowaghi bi' Ghustè Allah. Fayuktabu fi batni ummihi, ay fi ala jabhatihi, akhirnya tuktabu ala jabhatihi. Ètolès nèng dhâina bayi nèka. Judhu, rejekkè, patè. Wis la. Bâdâ kabbhi rèya. Ta' kèra taporop judhuna orèng rèya. Ta' kèra taporop matèna orèng rèya. Ompama taporop, èsoro Ahmad ko dhâddhi Dul. Mon ompama malaèkat kalèro, kèng ta' kèra. La ta' kèra taporop. Adhu, jhâ' kèng dhâ' iyâ ta' kèra matè rè. Tadâ' jhâ' kèng dhâ' iyâ rè adâ'. Iyâ la jiyâ la. Matè tabra'an, matè tabra' seppur, matè napa, ghi pon nèka pona. Dhâddhi molaè arèya ghi' ta' laèr, èkoca' zaman azali. Ampon la bâdâ ponan. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tsumma yursalu ilaihil malaku," setelah penciptaan 40 hari berupa mani, 40 hari berupa darah, segumpal darah, 40 hari berupa segumpal daging, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan kepada dia, siapa, cabang bayi nèka, al-malaku, al-malaka, yakni memerintahkan kepada malaikat. Tsumma yursalu ilaihil malaku fayanfukhu fihi ar-ruha. Molaè sebbul nyabâ. Molaè bâdâ kehidupan nèka, 4 bulân nèka. Mangkana mon laèr 5 bulân atau 6 bulân, tetep odi' bayi nèka, kèng prematur. Karena pon bâdâ kehidupan nèka pon, Pak. Aghuli monan. 4 bulân nèka molaè bâdâ kehidupan. Fayunfakhu fihi ruh. Kemudian malaikat diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk meniup ruh. 4 bulân nèka ampon ètiup ruh, molaè bâdâ nyabâna. 5 bulân, 6 bulân nyodhul. Dhul, apa ndhi cèlè'? Oh, sokona, Ka', can sè binè'. Nyodhul polè sakacèr. Dhul, apa ndhi cèlè'? Oh, lengngenna, Ka'. Abit ta' nyodhul polè. Ma' tadâ' nyodhul, Lè'. Pola tadâ' cèthakka. Dâ' remma, iyâ tambâi rèya. Adâ' tako' adâ' cèthakka, can lakèna. Pokokna kè'-lokè' marè, pon. Bâ, iyâ, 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 dhuli oyo, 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 can binèna. La ta' nyodhul polè, polana. Kemudian, "Wa yu'maru bi arba'i kalimat." Dan malaikat diperintah untuk setelah meniupkan ruh ke dalamnya, kemudian diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala malaikat untuk menulis empat hal, empat kalimat sè ta' bisa diganggu gugat nèka, ponan. Nèka atas ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Empat hal nèka pon ta' bisa dirubah. Sakabbhina rè andi' wis, marè catet kabbhi rè bi' Ghustè Allah, sè catet dhinèng malaèkat, sè parènta dhinèng Ghustè Allah. Pon, apa sè parènta? Pertama, bikatbi rizqihi, mencatat rizkina. Wa ajalihi, mencatat matèna. Wa amalihi, mencatat amalla. Syaqiyyun am sa'idun, orèng nèka dhâddhi orèng sè bhejjhâ ataupun dhâddhi orèng sè calaka. La bâdâ catetanna kabbhi, ponan. Sehingga apa? Seandainya ada seseorang yang melakukan ibadah siang malam, namun telah mendahului baginya catatan dan ketentuan Allah bahwa dia adalah penduduk neraka, tak bisa. Maka selangkah lagi dia akan masuk surga. Satèngka aghi maso' sowarghâ. Sakèng dhuri bhâghussa kalakowanna. Molaè baligh sampè' akhèr menjelang tutup usia, bhâghus tok. Tetapi orèng nèka pon la ècap matèna su'ul khotimah, tetep ta' bisa, walaupun karè satèngka aghi. Hah? Karena ponan, "Fayasbiqu alaihil kitabu faya'malu bi amali ahlin nar fayadkhulaha." Kacè'na coma sadhiro', hanya sejengkal antara dia dan surga, tapi didahului oleh ketentuan Allah. Akhir neng akhir omor tetep matè su'ul khotimah. Hah? Berarti amal kaulâ bi' sampèyan nèka ta' bisa menentukan, Pak. Hanya berusaha, ikhtiar, lakonè napa sè èwâjibaghi dhinèng Ghustè Allah. Tenang bhâi, kabbhi la bâdâ katantonan dâri Ghustè Allah. Karena pon sadhâjâ nèka pon la ta' bisa diganggu ponan kapotosanna Ghustè Allah. Sabhâligghâ, "Wa inna ahadakum la ya'mala bi amali ahlin nar hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhira', fayasbiqu alaihil kitab, faya'malu bi amali ahlil jannah, fayadkhulaha." Kemudian, sesungguhnya salah seorang di antara kalian beramal dengan amal ahli surga, beramal dengan amalnya perbuatan ahli neraka. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'. Satu langkah lagi dia akan masuk ke neraka. Sakèng dhuri bânnya'an amal kajhubâ'ânna, amal terros siang malem ngalakonè amal enga' perbuatan ahli neraka. Sehingga tinggal satu jengkal untuk masuk ke neraka. Fayasbiqu alaihil kitabu faya'malu bi amali ahlil jannah fayadkhulaha. Namun ketentuan daripada Allah, dia adalah penduduk surga, maka di akhir umurnya dia akan husnul khatimah. Ampon segghut ècarèta'aghi, bâdâ orèng kafir. Salama odi'na nyembâ berhala. Akhèrra tertarik dâ' ka Islam. Mator ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, saya ingin memeluk Islam. Apakah ikut jihad dahulu ataukah masuk Islam dulu?" Aslim, tsumma jahid. Islam dulu, kemudian jihad. Ongghuwân, la sholat du rakaat, wala baca Quran satu lembar pun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, noro' perrang, matè neng medan peperangan. Husnul khatimah. Matè neng ghâbây Islam bân iman, bân matè teppa' aperrang fi sabilillah. Padahal kafir saomor odi' nèka. Ta' pernah nyembâ dâ' ka Ghustè Allah, la sholat du rakaat, wala baca Quran salempèr. Tapè ampon didahului oleh ketentuan yang telah dicatat oleh malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa orang ini akan menjadi orang yang bahagia, akan menjadi orang yang selamat. Sa'id. Satu langkah matè su'ul khotimah, tapè ta' bisa. Karena orèng la ècap maso' sowarghâ, akhèrra matè ongghu orèng. Matè dâlem kabâdâ'ân Islam bân iman. Sabhâligghâ, la korang dâremma carètana Barseso. 250 tahun beribadah tanpa bermaksiat kepada Allah. Fayasbiqu alaihil kitab. Akan tetapi ketentuan Allah telah mendahului baginya. Telah mendahului ketetapan Allah atasnya. Apa yang terjadi? Karena Allah menentukan orang tersebut menjadi orang yang celaka, neng akhèr omorra, mabuk, mabuk, matè'na orèng, azina, marè azina, matè'na orèng, su'ul khotimah. Nah, karena su'ul khotimah atau husnul khotimah ini ka mubhamah, samar, rahasia ilahi. Tidak satu pun makhluk, baik malaikat ataupun siapa pun, yang mengetahui persis tentang akhir umur kita. Maka jangan sekali-kali kita menghina seseorang karena perbuatan dosanya, karena mungkin dia besok dalam bertobat kepada Allah dalam keadaan tobat, kemudian dia mati dalam keadaan tobat, sementara kita belum tentu. Matè teppa' tobat apa enjâ'? Mangkana, karena omor kulâ sampèyan nèka mubhamah, ketentuan kita nèka adâ' sè ngaonèngè, maka iyâ jhâ' sampè' kulâ bân panjhennengngan apa? Memvonis orèng nèka, memvonis orèng nèka adalah orèng sè calaka, orèng sè maso' naraka, ta' ollè. Kabbhi nèka pon atas dasar kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bagaimana sikap kita? Tetep lakonè napa sè èparènta dening Ghustè Allah, jhâuwi apa sè èlarang dening Ghustè Allah, mènta salalu dâ' ka Ghustè Allah husnul khotimah, èakhèrè kalabân Islam bân iman. Salebbi'na, ya pasra ka Ghustè Allah. Rejekkè. Sarè. Sè nantowaghi rejekkè, bânnè lakona sampèyan. Sè mandum rejekkè Ghustè, maka jangan menjadi manusia yang bodoh, meninggalkan sang pemberi rezeki dengan alasan mencari rezeki. Paling bodoh-bodohnya manusia siapa? Dia meninggalkan sang pemberi rezeki, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan alasan mencari rezeki. Meninggalkan sholat karena sibuk bekerja, meninggalkan puasa karena sibuk bekerja. Dia mencari rezeki Allah tetapi meninggalkan sang pemberi rezeki. Innahu warrazzaqu dzul quwwatil matin. Allah yang memberikan rezeki. Sangat bodoh sekali, budhuna budhu orèng sèra. Ninggal Ghustè Allah sè aberri' rejekkè, meyakini Ghustè Allah sè mandum rejekkè, kèng ninggal Ghustè Allah sè mandum rejekkè. Ya ta' bisa, dâ' remma. Jhâ' rejekkè nèka bânnè pèssè malolo. Rejekkè nèka bisa andi' binè sè solihah, rejekkè. Ta' sakabbhiyânna orèng èberri' rejekkè binè sè solihah. Rejekkè solihah, napa? Rejekkè nèka bisa dhâddhi kesehatan. Ta' sakabbhiyânna orèng bisa sehat, bânnya' orèng sakè' ta' èberri' rejekkè sehat. Bisa nyarè èlmo, bisa ngajhi. Rejekkè, bânnya' orèng sè ta' èberri' rejekkè nyarè èlmo, ta' kenceng ngajhi. Èkèra rejekkè rè pèssè tok. Bânnè, kesehatan, binè sè solihah, ana' soleh solihah, rejekkè nèka. Bahkan èberri' tatangghâ sè bhâghus nèka rejekkè. Èberri' kanca sè bhâghus nèka termasuk rejekkè. Karena ta' sakabbhiyânna orèng èberri' kanca bhâghus, èberri' tatangghâ bhâghus. Maka ampon la ècatet dening Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala rejekkèna nèka. Ta' kèra taporo' rejekkè nèka. Adâ' rejekkè tertukar nèka sobu'. Wal ajalu, ar-rizqu wal ajalu. Ampon kabbhi amponan. Coma bâdâ ngèr-tengngèrra, bâdâ tandhâ-tandhâna. Orèng sè bhejjhâ nèka, èngghi panèka orèng sè merasa, napa nyamana, orèng ghellâ', napa nyamana, mon abâ' nèka kasta merasa menyesal atas sesuatu hal yang baik yang ia tinggalkan. Dhu, engko' ma' ta' sholat berjamaah. Dhu, engko' ma' ta' noro' majelis sholawat, ta' majelis dzikir, ta' manakiban, ta' tahlilan. Kasta sampèyan. Oh, berarti sampèyan bâdâ alamat, alamat rèng bhejjhâ rèya. Hah? Bejjhâna sèra alamat tandhâna orèng bejjhâ nèka. Alamatus sa'adah, tandhâna orèng bejjhâ nèka. Wujudul huzn ala ma fata minal khair. Dia merasa, napa nyamana, aromasa kasta. Menyesal atas ketinggalan sesuatu yang baik. Duh, ma' ta' sholat berjamaah. Ya Allah, ma' ta' maca Al-Qur'an. Ya Allah, ma' ta' maca Yasin. Ya Allah, ma' ta' maca Tabarak. Ya Allah, ma' ta' maca Waqiah. Menyesal. Berarti nèka alamatus sa'adah. Sebaliknya, wa alamatus syaqawah, tanda-tanda daripada orèng sè calaka, adamul huzun. Dia tidak menyesal. Bahkan cenderung dia puas atas apa yang ditinggalkan daripada kebaikan. Dina la, ta' ngurus, masih ta' dâteng, masih ta' noro'. Iya, alamatus syaqawah berarti, termasuk alamat orèng sè calaka. Nah, dhâddhi tanda-tandana orèng husnul khotimah, ya bâdâ. Tanda-tandana orèng su'ul khotimah, ya bâdâ. Kèng coma kabbhi nèka coma tanda. Adapun sè nantowaghi mornè dâri Ghustè, mangkana jhâ' sampè' nyè'-ngènyè'an orèng, jhâ' cat-nyacatan orèng karena kelakuan dhusana. Nah, dikatakan apa? Dalam kitab Sirajul Dzulumat, halaman 244, dikatakan, "La tahqiranna musliman bi'isyanin sadara minhu li'annal khatimata mubhamah." Jangan sekali-kali kamu meremehkan seorang muslim karena perbuatan dosa yang ia tampakkan, karena perbuatan maksiat-maksiat yang ia lakukan, lakukan secara terang-terangan. Tugas kita jangan menghina mereka, jangan memvonis mereka karena dosa yang ia lakukan. Kenapa? Li'annal khatimata mubhamah, karena akhir umur kita tidak ada yang tahu. Karena akhir kehidupan manusia tidak ada yang tahu, mubhamah, samar. Mungkin sè maksiat nèka atobhât, tobhât ètarèma, matè, husnul khotimah, kulâ sampèyan ta' mestè. Orèng nèka tobhât, kulâ sampèyan dhâddhi orèng sè nga' nèka mungkin lebbi sara. Ya, maka mon ngatèla orèng maksiat, du'aaghi bhâi, "Ya Allah, mandhâr ollè hidayah." Nah, mandhâr ambu dâri dhusana. Nah, sanèka, jhâ' sampè' memvonis orèng, "Wah, calaka. Wah, naraka." La, naraka bânnè kaplèngan, sowarghâ bânnè kaplèngan, ta' kennèng pessen. Iyâ, mon kaplèngan, messen luas, panjang lebar sekian. La, sowarghâ rè katantowanna Ghustè Allah. Sè bisa malebbhu ka sowarghâ, bisa malebbhu ka naraka rè bânnè manossa, Ghustè Allah. Tennang bhâi, ponan. Mangkana dhâbuna Gus Baha rowa. Apa nyamana? Kalau masih belum santai melihat orang yang bermaksiat, berarti imanmu masih belum sempurna. Artèna bânnè ngènthèngngaghi maksiat. Ila kabbhi dâri Pangèran dâ' remma. Saongghuna orèng rè ta' terro amaksiat, sakèng kala ta' kowasa, ta' mampu èkowasaè oleh sètan. Akhirnya tetep bermaksiat dâ' ka Ghustè Allah. Ketika Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim, manabi ta' sala Syekh Abu Bakar bin Salim, beliau mendapati segerombolan pemuda yang sedang mabuk. Maka santri-santri beliau mohon, meminta kepada beliau, "Ya Habib, doakan mereka. Mereka sudah terang-terangan melakukan kemaksiatan, mabuk-mabukan di pinggir jalan. Doakan mereka. Biar kapok dia, biar tao rasa dia. La bâdâ ulama kok, bâdâ orèng soleh, bânnè ngerrem ngalakonè dhusa, tamba èton-katonaghi, justru tamba ditampakkan. Doakan mereka biar binasa dia." Wow, du'aaghi soro jhubâ', du'aaghi jhubâ'. "Taib," kata beliau. Pajhât la orèng soleh, neng atèna bhâghus essèna. Angkat tangan kalian, irfa'u aidikum. Angkat tangan kalian semua. Ya Allah, Allahumma kama farrahtahum fid dunya fafarrihhum fil akhirah. Ya Allah, sebagaimana Engkau bahagiakan mereka di dunia, maka bahagiakan mereka di surga, di akhirat. Bânnè du'aaghi calaka. Allahumma kama farrahtahum fid dunya fafarrihhum fil akhirah. Sebagaimana Engkau mereka bahagiakan sekarang di atas dunia, dia bahagia dengan maksiatnya, bahagiakan mereka kelak di akhirat, ya Rabb. Nah, orèng sè mabuk ngatèla, "Wah, ini seorang soleh, mustajabud da'wah ini. Ayo kita tobat. Ayo amin, amin. Amin, amin." Dhâddhi sè mabuk amin kèya. Amin, amin. Subhanallah. Barokana du'ana orèng sè soleh, berubah dia. Sè asalla pamabuk, sè asalla maksiat, berubah menjadi orang yang taat. Mangkana, nèka bukti napa? "La tahqiranna musliman bi isyanin sadara minhu." Jangan kamu meremehkan, merendahkan seorang muslim karena perbuatan maksiat yang telah ia lakukan. Li'annal khatimata mubhamah, karena akhir daripada kehidupan manusia mubhamah, tidak ada yang tahu, samar. Arè buktèna. Nah, oleh karena ka'dinto, sè ngajhi tok dâri adâ', di-budina ta' ngajhi sampè' matè, iyâ bâdâ. Molaè dâri adâ' ta' ngajhi sakalè, para' matè ngajhi, iyâ wis catet rèng ngajhi sampè' matè. Mangkana jhâ' bu-ambu ngajhi kakè. Adâ' matèna bilâ? Masè sè nèggu' mik rè du'aaghi, iyâ tako' pahala tèblèng di-budina, pahala mèdhèng di-budina bâdâ sengkana kèya, padâ sengkana. Jhâ' nyemmana tèdung bâjâriyâ rè. Oh, padâ lu'-ghellu'en, iyâ tamba. Hah? Èngghi karena manossa nèka bâdâ alamat, bâdâ nger-tenger, bâdâ tandhâ. Karena orèng kan dâri apa ca'na tenger. Likulli syai'in alamat, karena sesuatu nèka bâdâ alamat, ta. Bâdâ tenger. Arapa orèng jiyâ ma' ngandung, èkatella' rajâ tabu'en. Nger-tenger. Apa sakabbhiyânna orèng rajâ tabu'en jiyâ mestè ngandung? Belum tentu. Bâdâ orèng kennèng sathèt rajâ kèya tabu'en. Kèng nger-tenger bâdâ jhâ' orèng jiyâ rè ngandung, wa. Arè nyamana alamat. Lah, alamat ta' orèng bejjhâ, alamat ta' orèng sè soleh, yâ ora. Alamate ana' soleh iku, can. Alamat, apa soleh ongghu? Yâ ta' tanto, masè sè ngoca' nyamana soleh. Mon kalakowanna ta' soleh, tetep ta' soleh. Kèng alamat rè bâdâ. Alamat nèka bâdâ. Lah, nèka pon penciptaan manossa nèka pon selesai. Ibarat kaulâ bi' sampèyan nèka flash disk. La bâdâ essèna flash disk rè la. La bâdâ katantowanna, karè ècoco'aghi, jhâlân essèna la. Ompamana pèlem bâdâ sutradara. La marè èghâbây pèlemma, arè bhâkal èjotosa, bhâkal bâdâ mosona, arè bintang pèlemma, arè binèna, bâdâ kabbhi la. Karè setel nyongngo' bâdâ sè nangès, sè nyongngo', padahal bhâi ghâbâyân rowa. Ya Allah, ta' tega kor mè' jotos sèttong bintang pèlem, jâ. Bâdâ sutradarana, ibarat wayang bâdâ dhalangnga la, Pa'. Manossa rè bâdâ dhalangnga. Bâdâ dhalang. Uwè, tennang bhâi dâ' remma la dâri Pangèran. Tugas kaulâ sampèyan, sè terro sehat, nyarè obhât. Sè terro nonggu' pèssè, alako. Apa sakabbhiyânna orèng sè alako nonggu' pèssè nemmo bâdâ rejekkè rajâ? Belum tentu. Sè ta' lako, lakona ta' patè mandhât, èkasogi. Lako apa? Lako tanda tangan. Cet. La ollè proyek, la sogi. Lako apa? Karo mon bâdâ sombhângan, sombhângan la tanda tangan, la sogi. Montor nyap-nganyap ghânèka, tengngana sè nganyap. Hah? Alako mècèl bâto, mongghâ bâto, mongghâ beddhi. Abâ' sè tanda tangan lako dâlem AC, ruangan ber-AC, adâ' alako ngeppè' emmap. Bi' ngapèng pulpen. Set, ollè pabing la sogi la. La ollè proyek. Ollè apa nyamana, pelengsengan. Ollè sombhângan. Èsonnat. Kèng èsonnat bânnè konco tok, bi' lem-helem èsonnat kèya. Sombhângan mè' ta' sogi rèng paghemmet. Sanèka, dhâddhi, èngghi pon bâdâ lako nèka bânnè nantowaghi rejekkè. Takerran nèka pon dâri Ghustè Allah, empon. Mon lako kennèng tèro, Pa'. Ma' larè sè juwâl cilok, jâ. Ngèla juwâl kèya, ngè. Papersis, wis, papersis, jâ' mowa. Tettep ta' padâ rejekkèna. Nyaman tokang pidato, kana'. Iyâ, ngè kakè pidato. La ngè. Mon ta' èonjhep bi' orèng kakè. Sè mon lako ta', mon lako kennèng ètèro, kèng rejekkè ta' bisa, pona. Alè' kaka', caca' bi' adi', judhuna iso ta' padâ. Sè caca' ghântheng, sè alè' jhubâ'. Sè ghântheng binèna jhubâ', sè jhubâ' binèna raddhin. Pola taporop, adâ' adâ' taporop, jiyâ la, jiyâ la. La iyâ. Moso, adâ' moso dâ' remma jiyâ la. La judhuna jiyâ. La iyâ, ta' tègheng kowa jhelling. Ya, sè lakè' nga' kementhus. Sè binè' nga' Sri Depi. Iyâ la jiyâ la judhu rejekkè patè pon dâri Ghustè Allah. Terro abinè, ya, judhuna ta' padâ. Alako rejekkèna ta' padâ. Ngèla noko-noko kabbhi. Juwâl jhâmo, juwâl jhâmo kabbhi. Ta' padâ rejekkèna. Kèng ta' kèra taporo. Korang tang rejekkè, bânnya' saèngan, wa, bhunten. Ila jiyâ rejekkèna sampèyan. Mon terro ta' saènganna orèng, ya juwâl è kobhurân rowa adâ' orèng. Sapa sè mellèya? Ajuwâl è pasar, congo' è pasar. Toko padâ kabbhi, kalambhi-kalambhi kabbhi. Maracang-maracang kabbhi, bâdâ rejekkèna. Èngghi. Juwâl bensin, juwâl apa, bâdâ rejekkèna ta' kèra taporo. Dâri tèmor nyaman, dâpa' ghân Majiripin, lurus. Iso matè adâ' bensin. Mè' ta' dâri tèmor bhâi, coma è tèmor bânnya'. Tambal ban jadi kèya. Dâri parapatan, oh, nyaman. Dâpa' è adâ'na Dopir persis. Bucor, ya rejekkèna Dopir la. Padahal dâri tèmor jiyâ la ètompa' la kempos. Iso ta' tao jâ' kempos. Ta' atolè ka budi. Ompama atolè, tao jâ' kempos, è parapatan bâdâ kèya. Ma' Maksum jâ. Tokang tempel ban. Ta' èpakatella' bi' Pangèran, èkèrèm bi' malaèkat. "Wè, wè, jhâ' atolè, jhâ' atolè. Tolè kon-jongkon Dopir bhâi." Persis è adâ'na Dopir nè. Atolè, "Dhu, kempos la ghellâ'." Otabâ bâdâ rèng ngabâlâ, "Eh, kempos, kempos." Anyong-nyongan dâ' Dopir. Bânnè buru sèttong, mon sèttong, pas moro tello', rejekkèna Dopir dobel berarti. Buru tello', Pak. Ngalèbâdhi Maji Tolib ya ghi' nangan. Ghi' bâdâ è parapatan bâdâ, Maji Tolib bâdâ. Iso adâ' rèng ngabâlâ, ta' tao. Pokok rejekkèna Dopir ta' kennèng obâ jiyâ ko. Ta' bisa. Kèng bâdâ sè èbâi-ghâbâi ampo. Tellat bensin di tèmor. Jhâ' nyamana tèmor, molaè bârâ' bhâi. Sè nanèngè binèna raddhin. Lah. Lah, jiyâ. Arè kèng èbâi-ghâbâi, pas harus ngèrus polana binèna sè nyuwâl raddhin. Mon dina, wah, cono apa kok? Wis tonton bhâi la dâ' bârâ' èko. È bârâ' mapan binèna èko. Lah polana sè binè' sè ajuwâl pas ètonton di tèmor, kèng politik jiyâ, Pak. Hah, politik jiyâ. La ilaha illallah. Paham sampèyan, ghi? Dhâddhi orèng nèka pon la bâdâ malaèkat sè ètugas bi' Ghustè Allah dâ' ka rahimma ibu ponan. È lem tabu' nèka lho. Neng alam sè copè' jiyâ. La bâdâ katantowan rejekkè. Sè èkakana bâdâ bayi jiyâ. Ngakan apa? Ngakan dâri haidda ibu. Makana ibu mon ngandung, èkoca' andhek ta' andi' haid. Karena dâri haidda èkakan bi' bayi. Nyoyo' pangandung tok malè ta' bu-ambu kakè. 9 bulân sèyang malem. La ta' toman pangandung, la èpangepil malolo, la. Nyè' gur-gur-guran sè lakè. Ya, la pangandung tok toman. Dâri ta' tao ngoca' uwis. Uwis, ko iyâ, dina. La ilaha illallah. Pon dhâddhi, la mon sè nèka kan tennang, Pak. Cè' la kabbhi sè ngator Pangèran. La, bâ'na pas ampo dhâddhiyâ Pangèran. Ajâ ngator, arè lakona Pangèran, tugasnya Ghustè Allah. La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Sapa sè rasa nuntut Ghustè Allah? Sè rasa mènta pertanggungan jawab dâ' Ghustè Allah? Ya ta' bisa. La yus'alu amma yaf'alu. Allah Ta'ala ta' bisa dipertanyakan. Wa hum yus'alun. Mon manossa bhâkal ètanya'aghi, mas'ul indallah. Apa sè èkalako bi' Ghustè Allah? Tadâ' pertanggungan jawab ponan. Ghi mon sè nèka tennang, rejekkè sarè. Ollè bârâmpa, ya bânnya'an Pangèran. Ta' polana jhâlân ghi' ta' sobbhu, mestè bânnya' can sapa? Ya, Ma' Jalil ghi' ngajhi. Kancana la jhâlân kabbhi, kancana Ma' Jalil ghi' ta' ghi' narhem ro. La nyarè roso'na jhâlân. Ma' Jalil ghi' ngajhi, ghi' aduha. Ya bânnya' ghi' moronjung ghi' ro lèn Ma' Jalil. Roso'na. Moso kala bi' Ma' Jalil. Ya' Dopir ghi' ta' mokka' bâjâ rèya. La bâdâ kabbhi rejekkèna jhâ' kabâtèr. Waduh, kala settat engko'. Jhâ' kèng ajhâlân ghi' ta' sobbhu, ta' bisa. Luwih rejekkèna bâdâ, tennang bhâi, ngajhi, sholat berjamaah, maca Quran, ta' kèra korang, ta' kèra korang. Justru nèka kesempatan. Iyâ kakè, engko'. Pas ghâbây alasan malarat, ta. Repot. Ya, moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Dhâddhi, neng rahim ibu nèko pon bâdâ catetan, sampèyan. Mulai dâri omor 40 arè, 40 arè aroba mannè, 40 arè aroba napa? Dârâ, 40 arè aroba dhâghing, berarti zaman 120 arè pon malaèkat nyatet pon. Lakè' otabâ binè' pon ècatet. Èngghi. Otabâ rejekkè, patè, calaka, otabâ bhejjhâ, ampon bâdâ catetanna. Kèng coma bâdâ nger-tengngerra. Kèng ta' bisa mengandalkan amal. Walaupun karè selang satèngka'aghi ka sowarghâ, kèng la ècatet orèng rè calaka, tetep calaka, ta' bisa. Ompama orèng rowa dhâri awwal ma'siyat tèttho, satèngka'aghi naraka. Satèngka'aghi naraka ta' bisa, èpaambu bi' Ghustè Allah, atobhât. Matè, bhâghus matèna. Paham sampèyan, ghi? Masya Allah. Enga' dâ' ka almarhum Tèngghi Tampong Faisol nèka. Amoso bi' kaulâ 5 taon, dâ, Pak. Tèngghina, Pak. Amoso, kaulâ mon apangajiân è bungkona mattowana kon Mujib rèya. Ngoca', "Pangeddhep ka pendhep speaker," jâjâ'ân kaulâ. Malè ngèdhing kopèngnga tèngghina jâjâ'ân kaulâ. 5 taon amoso kaulâ. Neng akhèr omorra, lèlèn-jhâlânna katemmona bi' kaulâ. Pas marè rutinan, kemmèsan, ojhân, durus. Kaulâ ngoca' dâ' Mujib, "Jib, ghâlè'no montor, po', Jib, sèng sè kèra ndak kaudânan molè ghi, wayah turu aku cè' nganto'è. Pokok jhâ' tosa, wis. Embu' ambulan sakarep," can kaulâ. Dâteng tèngghina. Ta' sandalan. "Monggo, Gus. Ko' wani kon ngeddhep nang aku, kon," can kaulâ. "Kaulâ tobat, pon." "Adhu, tobat apa kakè? Wè, gak parcajâ aku kon iki, cangkemmè kon iki, ngerusak kon iki," can kaulâ. Abâ' sa'rutinan sèyang malem sajhâk-ngajhâk orèng, kakè pendhep ambu dâteng bhâreng sè nè-bânnè. "Ah, la, la, ta' osa." Wah, ngamok kaulâ. "Mboten kaulâ nyontho, masè patè' kaulâ narèma, masè patè'." "Ongghuna patè'na bi' ko' bân marèn," can kaulâ. Terros è montor nèka. Acarèta pon la araporan, terros noro' ngajhi, ghu-lagghu hadroh basaudan dâteng, sampè' kemmèsan nèka ngajhi, bikat perangkatta ngajhi kabbhi. Mon ta' ngajhi perangkatta potong bhâjârânna. Faisol matè, adâ' bikat perangkatta la. Sabbhân ngajhi mola tako' èpotong. Wa' du'ân polè bi' Maji Busro rèng ko'. Lah nèka, adâ' sè tao, padahal ghi ghellâ' non sèbu mon carèta kajhubâ'na ta' patot, Pak. Tapè kabhâghusânna, matèna. Enga' kèyaè matèna Faisol, yâ. Nèka ngaberri' conto ka tèngghina, rè, engko' kan mompong bâdâ tèngghina, bâdâ tèngghina. Mon, moso kita perasana kan sara ghâllu. Gila, nyontowaghi tèngghina engko', rè. Sanèka. Al-umur khawatimuha, karena omor nèka sè acatet akhèrra. Yâ sèra. Sabbhân, jhâ' kaulâ sampè' ngoca', è speaker kaulâ ngoca', "Rèng Tampong, mon ghi' mèlèya Faisol, dheng-ghendheng rèng Tampong," can kaulâ. Karena kaulâ ta' andi' kepentingan, Pak. Kaulâ ta' dukung calon, ta' dukung sapa, kaulâ murni karena aghâma. Arè la ta' ghenna apa tèngghina can kaulâ. Masya Allah. Kabbhi orèng nangès, kabbhi matèna Faisol. Sampè' mangkèn palangngenan kaulâ. Kadhâng rèn-sarènana ka'anto mola sompek. Oh, la sompek mola dâ' iyâ can kaulâ. Katamoyan orèng ca-kancana sè kal-nakal ka saburu. Enga' kèyaè matèna, yâ pola. Adâ' sè tao, sè kèyaè kala bi' sè dâ' iyâ dhâng-kadhâng. Sanèka. Ta' mestè. Rèya akhèr omor sè penting nèka. Paham ènggi? Mandhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat, mandhâr moghâ husnul khatimah. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك وذكر